Noswaith dda bawb a chroeso I sesiynau adolygu Carlan Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar TGAU, Iechyd a Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant, ac yn cael ei gyflwyno gan Mrs Rebecca Lewis o e-sgol gyfun Cwm Rhymni. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Mrs Lewis yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A, ac fe wnawn ni'n gorau I ateb unrhyw gwestiynau. Fe welwch chi bod dolen neu link yn yr adran cwestiwn ac ateb yn yr adran Q&A ar hyn o bryd. Os ydych chi'n hapus I adael eich enw a'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon unrhyw wybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill ac ati. Gallwch glicio ar y ddolen hon ar unrhyw adeg yn ystod sesiwn heddiw. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol eraill yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlan Cymru. Felly gallwch chi fynd yn ôl ato fe os ydych chi eisiau mynd yn ôl dros rhywbeth yn y cynnwys ydych chi'n gweld heno. Felly diolch yn fawr, Mrs Lewis, draw atoch chi. OK, noswaith dda pawb. So dyma yw'r ail sesiwn. Yr wythnos diwethaf edrychwn ni ar twf a datblygiad a wedyn y 4 maes datblygu sef corfforol, deallusol, emosiynol a chymdeithasol. Heno, I ni'n mynd I fod yn canolbwyntio ar y ffactorau sydd nawr yn effeithio ar dwf, datblygiad a llesiant. Ein ffactor cyntaf heno yw'r ffactorau corfforol sydd yn gallu effeithio ar ein dwf, ein 4 maes datblygu sef TGAU a wedyn ein llesiant well-being. Nawr wrth edrych ar y cynnwys yma, mae'n amrywiol iawn. I ni'n mynd I fod yn edrych ar pethau fel etifeddiaeth genetic, genetic inheritance, ein diet, ein hydradiad, ymarfer, chwarae, salwch, afiechyd ac anabledd. Okay. So yn debyg I'r wythnos diwethaf, dyma yw cwestiwn arholiad sy'n seliedig ar tipyn bach o'r cynnwys yma. Okay. Edrychwn ni ar y cwestiwn yma nawr, so trafodwch sut byddai diet yn gallu effeithio ar ddatblygiad corfforol plentyn. 6 marc, felly cwestiwn bys ni'n dweud sy'n dod o y tariff uwch. Ac o bosib, falle mae gennych chi ambell ateb yn barod yn ôl sut mae diet yn gallu effeithio ar ddatblygiad corfforol plentyn. Rydw I am gyflwyno gwybodaeth nawr am yr holl destunau, nid just diet, ac wedyn ni'n mynd I ail ymweld gyda'r cwestiwn yma, gyda'r gobaith o falle bod dealltwriaeth gwell gyda ni, ac wedyn ni'n gallu anelu at marciau uchaf, band uchaf o'r 6 marc. Okay. So, yn gyntaf, I ni'n mynd I edrych ar beth yw etifeddiaeth. Okay, so etifeddiaeth yw rhywbeth sydd yn cael ei drosglwyddo I ni trwy ein genynau, genes. Mae'n gallu fod falle pethau sydd ddim yn effeithio ar ein iechyd, sef nodweddion corfforol, physical characteristics, neu o bosib mae anhwylderau yn gallu cael ei drosglwyddo o'r rhieni. Okay. Os bysau cwestiwn yn gofyn I chi, wel beth yw nodweddion corfforol sy'n gallu cael ei etifeddu, mae rhain yn amrywiol iawn, okay, ond fel arfer yn cynnwys lliw gwallt, lliw llygaid, taldra, falle siap eich trwyn, clust, siap eich corff yn gyffredinol. Okay, so nid yw'r nodweddion yma yn effeithio ar eich iechyd yn gyffredinol. Okay. Mae yna wedyn 8 anhwylder okay, sydd yn dod o'r manyleb, y spec. Mae'n syniad I chi ennill dealltwriaeth o'r 8 anhwylder yma. Okay. Mae yna fideos diddorol iawn am bob un ohonyn nhw. A hefyd mae'r fideos wedyn yn edrych ar os ydw i'n dioddef o dystrophy cyhyrol, sut mae hwnna wedyn yn effeithio ar fy nhwf a fy natblygiad. Okay. Yn y dosbarth gyda fy nisgyblion I,
dyna beth 'y ni'n gwneud yw gwylio falle astudiaeth achos o berson. Mae'r fideos falle'n para rhyw 5 neu 6 munud yr un. Maen nhw'n gallu gweld wedyn stori go iawn o'r unigolion yma sy'n dioddef o'r anhwylderau yma, ac wedyn yn gallu falle creu darlun gwell o sut mae'r anhwylder yn effeithio ar yr unigolyn. Fel glywch chi'n gynharach gan ni, os i chi am ail-ymweld gyda'r cynnwys yma, mae'n bosib edrych ar y slides ar ôl i'r recordiad gorffen. Okay. Ni'n mynd i edrych wedyn ar diet a maith. Okay. Y camgymeriad mwyaf i fi'n gweld gyda cwestiwn sy'n ymwneud gyda diet yw, mae'r disgyblion yn ystyried mae'r person ar diet. Okay. Dim dyma yw'r achos. Diet yw falle ffordd arall o ddisgrifio beth yn union yn ni'n bwyta. Okay. Nid y ffaith falle bod fi ar unrhyw diet penodol. Okay. So mae yna effeithiau cadarnhaol o bwyta bwydydd iachus. Okay. O bosib mae gen i mwy o egni, rydw i mewn hwyliau gwell, mae fy nghroi yn glir. Okay. Ac yn amlwg mae yna effeithiau negyddol os nad yw'r bwyd yn iachus. Okay. So efallai rydw i'n dioddef o ordewdra, clefyd y siwgr, problemau symudedd oherwydd falle mod i yn cario gormod o bwysau. Dydw i ddim yn cysgu o fewn unrhyw patrwm arbennig, rydw i falle'n drist ac yn anhapus hefyd. So yn barod, ni'n gallu gweld nifer fawr o effeithiau sydd yn berthnasol i'r meysydd datblygu gwahanol, sef ein C a E-C. Meddyliwch hefyd am bwydo ar y fron. Okay. Digon posib falle bod cwestiwn yn mynd i godi ar manteision bwydo ar y fron i'r babi. Okay. So ystyriwch pethau fel bod ansawdd llaeth o'r fron yn cynnwys mwy o wrthgyrff, llai debygol felly o dioddef o falle salwch, yn adeiladu imwnedd gwell, llai o risg o chwydu, dolur rhydd a rhwymo, constipation. Hefyd llai o siawns o ddioddef o brech cewyn, nappy rashes a eczema. So sylwch bod y pwyntiau yna i gyd yn berthnasol i sut mae bwydo ar y fron yn manteisiol i'r babi yn unig. Okay. Yn amlwg, mae yna falle manteision hefyd sy'n ystyried mam ei hunan, so mae rhai falle mam yn dewis i bwydo ar y fron oherwydd mae yna llai o risg o ganser y fron a ofri. Mae'n helpu nhw falle i osgoi ordewdra yn hwyrach yn bywyd, clefyd cardiofascular, a hefyd mae rhai falle'n dewis oherwydd mae'n helpu mam i golli'r pwysau maen nhw wedi magu yn ystod beichiogrwydd, a hefyd cost, a falle ffwdan sy'n dod gyda cynhyrchu a sterileiddio poteli, a paratoi falle pethau o flaen llaw cyn gallu gadael y tŷ. Okay. Wedyn, os yw babi eisiau symud ymlaen i bwydydd solid, okay, y term ni'n defnyddio am hyn yw diddyfnu, okay, weaning yn Saesneg. A y rheswm bennaf i ni eisiau diddyfnu plentyn yw i sicrhau bod nhw'n gallu ymdopi gyda bwyd sydd yn fwy solid, okay, a hefyd i sicrhau falle nad oes alagreddau gyda nhw. Felly'r syniad yw ni'n cyflwyno bwydydd fel llaeth buwch, okay, cow's milk, wyau, cnau, hadau, pysgod ac yn y blaen yn raddol, ac wedyn mae'r babi yn gallu cael blas o bwydydd gwahanol. Nawr, yn amlwg, dyw hwn ddim yn gallu bod yn bwyd solid. Okay. Y bwriad yw i ni falle yn berwi, okay, neu stemo'r bwyd, ac wedyn yn amlwg i ni'n gorfod gwneud yn meddwl iawn fel bod y babi'n gallu llyncu y cynnyrch yma. Okay. Baby rice falle yw'r pwynt cychwynnol gyda cyflwyno bwyd solid, ac yn amlwg wedyn mae hwn yn datblygu gyda amser. Okay. Os i ni wedyn yn edrych ar ein sgiliau echdygol bras a manwl, sydd yn amlwg yn rhan o datblygiad corfforol, okay, mae chwarae yn help mawr wrth ddatblygu'r sgiliau yna. Okay. Ond mae yna mwy o rheswm dros chwarae,
A'r bwriad yw nawr bod ni'n gallu ystyried falle beth yw gwerth deallusol, emosiynol a chymdeithasol yn ogystal â ein sgiliau echdygol bras a manwl. Digon posib bod yna cwestiwn yn gallu codi ar falle'r buddiannau benefits o chwarae yn yr awyr agored i blentyn. Okay. So fan hyn, oes gyda ni falle amrywiaeth o atebion yn ôl, mae'n gwella falle iechyd cardiofascular, i ni'n gallu cynnal pwysau sy'n iach, ni'n gwella sgiliau echdygol bras, i ni falle yn lleihau risg o ordewdra, mae cyhyrau yn gryfach, mae'r cymalau'n gweithio'n effeithiol, rydw i falle'n fwy iachus yn gyffredinol. Ond hefyd, os ni'n edrych falle ar y deallusol, oes o bosib rheolau, mae'n rhaid i ni falle cofio wrth chwarae yn benodol, ydyn ni'n gallu falle dysgu am falle technegau gwahanol sydd yn berthnasol i'r math o chwarae ni'n gwneud. Ac wedyn mae yna gwerth hefyd emosiynol, so falle rydw i'n mwynhau, rydw i'n hapus, mae'n cyfle i fi gallu ryddhau stem yn effeithiol, heb gorfod gwylltio. Ac yn amlwg wedyn, mae yna cyfle i fi falle datblygu fy sgiliau cymdeithasol, gallu creu ffrindiau newydd, teimlo fel fy mod i yn rhan o grŵp o bobl sydd yn chwarae yn yr awyr agored. Okay. Wrth gwrs, fel i ni'n gyfarwydd gyda yng Nghymru, mae llawer o chwarae o bosib yn gorfod digwydd o dan do oherwydd y tywydd, a pa mor dywyll yw hi yn y nos. Nawr, mae buddiannau gwahanol falle i chwarae o dan do, okay? So indoors. Meddyliwch falle am y gweithgareddau yn fwy specific at sgiliau echdygol manwl, o bosib rydw i'n gorfod gwneud posau, rydw i'n gorfod falle adeiladu tŵr o flociau, rydw i'n gorfod lliwio, datrys problemau syml, a mae hwn yn achosi mwy o benderfyniadau i ddigwydd. Okay. Ond hefyd mae yna buddiannau emosiynol, okay, a chymdeithasol yn ogystal i chwarae o dan do. Ond mae'n syniad i chi gallu feddwl am enghreifftiau gwahanol yw beth yw manteision awyr agored i gymharu â'r chwarae o dan do. Okay. Hefyd o fewn wedyn ffactorau corfforol sy'n gallu effeithio ar ein dwf a datblygiad, mae gyda ni salwch neu afiechyd. Okay. Nawr mae cybac yn y manyleb yn gwahanu'r salwch neu afiechyd i broblemau sydd yn hir dymor a wedyn problemau sydd yn byr dymor. Mae e'n syniad i chi cael banc o syniadau o beth yw broblemau hir dymor. Gall cwestiwn tariff isel cwestiynu chi i falle enwi broblem hir dymor. Os ych chi'n ansicr o'r broblemau yna wedyn, mae jyst yn marc syml i chi'n mynd i golli, a wedyn efallai mae hwnna'n gwneud y gwahaniaeth rhwng eich gradd yn yr haf. Okay. So mae gen i banc o broblemau hir dymor fan hyn yn ôl namau ar y galon, asthma, fibrosis cystic, clefyd celiac, clefyd Crohn's, clefyd yr orenau. A wedyn ydych chi o reidrwydd yn gallu ystyried beth yw effeithiau rhain ar eich dwf a eich datblygiad. Okay. So o bosib falle mae llawer amser yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen i apwyntiadau, i ymweliadau ar ysbyty, falle bod gyda chi problemau presenoldeb neu iechyd meddwl gwael o gynlyniad i ymdopi gyda'r problemau yma. Okay. Wedyn mae ganddyn ni falle problemau mwy cyffredin, i'n gyfarwydd gyda, mae'n digwydd i ni sawl gwaith yn ystod ein bywyd, okay, so posib o tonsillitis, peswch yn ei anwyd, doli'r rhydd. Okay, so'r gobaith yw wedyn unwaith i ni efallai cymryd meddyginiaeth neu gofalu am ein hunan, mae'r problemau yma yn byr dymor, ond yn amlwg mae yna dal effeithiau i'r problemau yma, ond nid o reidrwydd mor difrifol. So am gyfnod falle i chi yn mynd i methu mynd i'r gwaith neu mae'ch presenoldeb yn mynd i ddisgyn, a wedyn falle datblygiad deallusol chymdeithasol. Ond y gobaith yw o fewn falle'r bythefnos wedyn ar ôl dioddef o problemau byr dymor i chi yn gallu mynd nôl i'r arfer. Okay. Gyda anableddau wedyn, mae yna 3 gategori o anableddau. So mae ganddyn ni anableddau sy'n ymwneud gyda'r synhwyraeth, okay, yn ôl awtistiaeth, dallineb, byddardod, a wedyn methu aroflu. Mae gyda ni anableddau sy'n gorfforol, okay, so efallai mae'r rhain gyda unigolyn oherwydd damwain neu yn cael ei eni gyda y problemau yma.
ac wedyn mae ganddyn ni anableddau dysgu. Okay? Eto, mae gwefan cybac a fideos cynhwysfawr iawn am y mathau o anableddau. Mae yna astudiaethau achos yna o unigolion sy'n dioddef o'r anableddau gwahanol, ac wedyn ni'n gallu gweld darlun gwell o sut mae hwn yn effeithio ar unigolion. So mae gen i awgrym cryf fyna i chi i ymweld gyda gwefan cybac. Os ych chi yn ysgrifennu dysgu iechyd gofal yn Google, okay, fe ddylech chi ddod i'r gwefan yna ble mae'r adnoddau ar gael. Felly, i ni'n gorfod ystyried sut mae rhain wedyn yn effeithio ar ein iechyd a llesiant a ein datblygiad TGAU. Okay. So dyma ni, okay, yn ail ymweld nawr gyda'r cwestiwn gofynnais i chi rhyw 4 awr yn ôl sut byddai diet yn gallu effeithio ar ddatblygiad corfforol. Okay. Nawr, mewn sefyllfa arferol, fy nghynllun i bysau, ydych chi nawr yn gallu cynnig atebion corfforol, deallusol, emosiynol a chymdeithasol i'r ateb yma. A hefyd, ydych chi'n gallu ystyried cwestiynau sy'n canolbwyntio ar effeithiau cadarnhaol a effeithiau negyddol. Okay. Ond wrth edrych ar y cwestiwn, okay, dyle nawr bod pawb wedi sylwi, wel, mae'n amhosib i sôn am y deallusol, mae'n amhosib i sôn am yr emosiynol a'r cymdeithasol oherwydd sut mae'r cwestiwn yma wedi geirio. Okay. Nawr, dyw'r cwestiwn ddim yn gofyn i ni i sôn yn unig am effeithiau cadarnhaol neu negyddol. Felly, os ych chi'n gwynebu cwestiwn fel hyn, rhowch atebion sy'n cynnig cymysgedd o pethau cadarnhaol a negyddol. Okay? So, os ni'n edrych falle ar y pethau cadarnhaol gyntaf, okay? So pethau da os ydw i'n bwyta'n iachus, mewn geiriau syml, okay? Yw fy mod i gobeithio yn gallu osgoi afiechydon. Okay. Mae gen i croen sy'n edrych yn well, okay. Llai o smotiau gallwch chi weid, neu croen sy'n glir. Okay. Meddyliwch am fy nanedd, okay, a esgyrn. Mae rhain yn gryfach o bosib, mae falle calsiwm yn y diet sydd gen i, ac mae hwnna yn helpu reina. Rydw i'n gallu cynnal wedyn pwysau sy'n iach. Mae gen i system immunedd. A gallwch chi weid system treulio, okay, digestive system sy'n gweithio'n effeithiol oherwydd mae'r bwyd yn iachus. Okay. A mae gen i lefelau egni a mae fy nghwsg i o ansawdd gwell. Okay. Nawr, digon posib, efallai bod chi am, sorry, fi jyst yn trio dileu y gwybodaeth yma. Dwi ddim yn llwyddiannus. Okay, digon posib, mae person ond yn mynd i gynnig atebion sy'n edrych ar y pethau cadarnhaol, a mae hynny'n ffain. Okay. Beth sydd angen i chi sicrhau yw eich bod chi'n trafod digon o bethau felly. Okay. Yn bersonol, fi'n ffeindio fe'n llawer haws os ydw i'n gallu cyfrannu atebion o safbwynt gwrthwyneb hefyd. Okay. So falle rydw i'n gallu dweud os dydw i ddim yn bwyta diet da, hynny yw rydw i'n bwyta bwydydd afiechus, mae gen i falle mwy o siawns o dioddef o dewdra. Okay, mae fy symudedd i yn waith mobility, yn waith o gynlyniad i falle y pwysau ychwanegol rydw i'n cario. Mae gen i problemau falle yn trosglwyddo ocsigen o amgylch y corff, felly problemau respiradol. Edrychwch ar y ffaith fy mod i'n gallu dioddef o pydredd danedd. Lefelau siwgr. So gallwch chi sôn fyna am glefyd y siwgr, okay. A wedyn nid falle oes digon o egni gyda chi ar gyfer cyflawni tasgau dyddiol, a falle bod eich problemau cwsg yn cystal â rhywun sydd yn bwyta bwydydd iachus. Okay. Does dim angen
y cynnwys yna i gyd. Syniadau yw rheina i chi gallu adnabod taw dim ond ffactorau corfforol dyle fod yn rhan o'r ateb yma. Okay? Os bysych chi wedyn eisiau trafod pethau arall, fel deallusol emosiynol a chymdeithasol, dydych chi ddim yn ennill marciau am hynny, oherwydd mae'r cynnwys yn anghywir. Okay? Yn wythnosol rydw i'n gofyn i fy nisgyblion i ddarllen y cwestiwn yn ofalus, a mae'r un camgymeriadau yn codi. Okay? Felly, please, peidiwch gwneud y camgymeriad yna. Okay. Ein testyn nesaf felly heno yw ein rhyngddibyniaeth rhwng iechyd corfforol a iechyd meddwl da. Mewn geiriau falle sydd ychydig yn haws, sut mae ymarfer yn helpu ein iechyd corfforol a helpu ein iechyd meddwl. Okay. Eto, mae gen i cwestiwn, arholiad, cododd cwestiwn yma llynedd, yn yr haf. Okay, so mae Alun yn ddyn 68 oed sydd wedi cael ysgariad yn ddiweddar. Ers yr ysgariad, mae'n mynd i ddosbarthiadau ymarfer corff gyda'i ffrindiau 2 gwaith yr wythnos. Mae llawer o arbenigwyr yn credu bod ymarfer corff reolaidd yn bwysig mwyn gwella llesiant cyffredinol. Esboniwch y manteision posibl i iechyd emosiynol a chymdeithasol Alun os yw'n mynd i ddosbarthiadau ymarfer corff gyda'i ffrindiau. Okay. Dydw i ddim eisiau dweud mwy am fy nghynllun i, beth yw'r atebion. Okay. Rydw i am gyflwyno nawr, jyst tipyn bach o wybodaeth falle sy'n mynd i helpu chi hyder gyda'r topic yma. Cwestiwn sydd on gwerth 4 marc, so tipyn bach y llai na'r cwestiwn i newydd canolbwyntio ar. Okay, ond yn amlwg pan fyddwn ni'n ail ymweld y gobaith yw mae'r cynnwys yna wedyn yn gywir gyda ni. Okay. So os ydyn ni'n ystyried unigolyn sy'n ymarfer am rhesymau gwahanol, okay, mae yna effeithiau corfforol o ganlyniad i ymarfer. Okay, so mae gen i llai o risg o gyflyrau a problemau iechyd. Mae gen i mwy o egni, okay, i bendant y teimlo fel nas ydw i'n mynd i ymarfer. Mae'r corff falle'n fwy effro. Rydw i'n cysgu'n well oherwydd falle blinder corfforol a bod angen i'r cyhyrau i atgyweirio. Pwysau iachach, okay, esgyrn a cymalau sy'n iachach, organau sy'n iachach, a iechyd cardiofascular, iechyd respiradol sy'n well. Okay? So sylwch nawr mae'r atebion yna ond yn canolbwyntio ar yr effeithiau corfforol. Okay? Mae yna hefyd effeithiau iechyd meddwl. Okay? So sut i ni falle yn ein ymenydd falle yn delio gyda ein bywyd ni'n well o ganlyniad i ymarfer. So meddyliwch am y llai o siant o orbryder, okay? Straen, iselder, a bod eich hunanhyder yn well am eich meddwl chi falle yn glir oherwydd bod chi wedi rhoi saib i'ch meddwl am be bynnag sy'n eich poeni chi, falle gwaith, mae'n mynd i'r gampfa neu rhedeg, be bynnag i'ch chi'n gwneud yn gadel i chi jyst cael llonydd yn yr ymenydd. Okay. Effeithiau cymdeithasol ac emosiynol hefyd, so yn amlwg i chi falle'n gwneud ffrindiau, mae'n cyfle i chi gysylltu gyda eich hen ffrindiau a rhannu eich problemau, mwynhau, ymlacio, chi'n teimlo falle rhan o gymuned yn enwedig os ych chi'n mynychu yr un dosbarthiadau, falle ar un noson ar yr un amser, i chi'n teimlo bod chi'n rhan o'r grŵp yna, a os bysych chi ddim yn mynd, bysau colled falle ar yr unigolion o eich absenoldeb. Okay. So gan ystyried y cwestiwn yma, peth gyntaf i fi'n mynd i helpu chi gyda yw eich strwythur. Okay? So y pethau sydd falle yn ein rhwystro ni rhag gallu cynnig nifer o atebion gwahanol yw y gair manteision. Okay? Mae Cybac yn hoff o ddefnyddio buddiannau hefyd, benefits. Ond os oes gair yn codi yn eich y cwestiwn arholiad, a dydych chi ddim yn deall y gair, mae'n bosib i chi edrych wedyn ar y papur Saesneg mwyn helpu eich dealltwriaeth ac i beidio ateb cwestiwn i chi'n meddwl taw dyma beth maen nhw'n gofyn. Okay? Mae'n holl bwysig i chi i fod yn hyderus gyda'r cynnwys yna. Okay? So mae'r manteision advantages gyda ni, a wedyn mae'r emosiynol a'r cymdeithasol yma hefyd yn rwystyr. Okay, so sylwch nawr, dydw i ddim yn gallu sôn am unrhyw beth sy'n gorfforol, a dydw i chwaith ddim yn gallu sôn am unrhyw beth sy'n ddeallusol. Okay? So, cwestiwn ychydig mwy cyfyngedig na ein cwestiwn diwethaf, ond eto,
i fi'n teimlo bod yna llwyth o bosibiliadau fan hyn i ni gallu ennill 4 marc. Okay? So, os ni'n edrych ar ein atebion cymdeithasol gyntaf, okay, mae gyda ni cyfle fan hyn i gwrdd â ffrindiau okay, newydd. Nawr, wrth marcio'r papurau arholiad, mae yna duedd gyda ni feddwl am, ffrindiau newydd yn syth, sydd yn amlwg yn digwydd, ond beth am y ffrindiau roeddech chi'n nabod cyn, efallai bod chi'n penderfynu mynd i'r sesiwn yma gyda ffrind, okay, so i chi methu anwybyddu y cyswllt sydd gyda chi gyda eich hen ffrindiau. A peidiwch meddwl bod chi'n ailadrodd yn dweud hynny. Okay. Mae'n cyfle i... mae'n fi'n gyrru? Sorry, mae hwn wedi symud ymlaen. Okay. Just... no, tipyn bach fan hyn. Okay. So, i ni'n canolbwyntio ar y manteision emosiynol a chymdeithasol. Okay. So, be dwedais i oedd ffrindiau newydd. Okay. Y cyswllt cymdeithasol sydd gyda chi, gyda eich hun ffrindiau. Ydych chi ddim yn unig. Chi'n gallu falle rhannu eich pryderon gyda'r pobl yma. Okay. Chi'n teimlo'n rhan o gymuned hefyd. Okay. Community. So, fel dwedais i, falle bod chi'n aelod o dîm bêl-rwyd, hoci, pêl-droed, be bynnag, a mae pobl yn mwynhau falle bod chi gyda nhw. So, wedyn yr emosiynol, okay, meddyliwch am eich teimladau personol o ganlyniad i mynd i ymarfer. So, falle gallwch chi dweud i chi yn mwy hyderus, okay, i chi yn hapus, mae llai o straen gyda chi. I chi'n gallu teimlo rhywfaint o ryddid neu dianc o eich problemau. I chi a hwyliau well. I hefyd a hunan ddelwedd well. Ac i chi falle yn fwy gosteg, calm yn ôl sut i chi'n delio gyda pethau. Okay? So, fel cwestiwn diwethaf, mae yna llawer o enghreifftiau fyna, ond y peth pwysicaf falle i chi gymryd o y sesiwn bach fan hyn nawr yw sylwi ar beth yn union mae'n gofyn, beth yw'r opsiynau, ydy strwythur yn gywir, a wedyn oes gen i digon o enghreifftiau gyda y cynnwys penodol mae'r cwestiwn yn gofyn am. Okay? Ffactorau nesaf yw'r ffactorau cymdeithasol ac emosiynol sy'n gallu effeithio ar ein twf a datblygiad. Mae eitha tipyn o ffactorau cymdeithasol ac emosiynol. Y bwriad yw i fi gallu rhedeg trwy bob un o'r rhain gyda chi'n weddol cloi heno, ac i chi medru deall sut yn amlwg mae falle perthyn i deulu gwahanol yn gallu effeithio ar unigolion yn wahanol. Okay? So fi'n mynd i dechrau gyda ein rhywedd. Okay? So meddyliwch falle am y stereotypio sy'n digwydd, yr anghydraddoldebau rhywiol sy'n bodoli, ein traws rhyweddol, a wedyn oes na falle agweddau traddodiadol sy'n effeithio ar unigolion. Nawr mae hwn yn topic eitha falle, fi'n mynd i dweud newydd, cos dwi ddim yn newydd, ond ble mae hawliau unigolion wedi newid yn sylweddol dros y flynyddoedd. Okay? Felly y gobaith yw mae pobl hoyw, mae pobl traws rhyweddol, okay, yn teimlo llawer fwy cyfforddus, hapus, ac yn teimlo bod nhw'n rhan o gymunedau nawr oherwydd mae hawliau yr unigolion yma wedi newid yn sylweddol.
ond o bosib, oherwydd agweddau traddodiadol sydd falle dal yn bodoli gyda ambell unigolyn, sut mae hwn wedyn yn effeithio ar yr unigolion yma. Okay. I ni hefyd yn gallu ystyried ein deuluoedd. Okay. Nawr mae'na 7 math o deulu. Digon posib falle cewch chi ystyriaeth achos yn eich cwestiwn arholiad sy'n gofyn i chi i ba deulu mae astudiaeth yn perthyn i, mae'r person yn yr astudiaeth yn perthyn i. Okay. Mae gen i cod eitha syml felly ar gyfer y 7 math o deuluoedd. Okay. Llym hen, okay. Dwi ddim yn golygu dim byd os i chi jyst yn dweud hwnna fel rhan o'ch ateb, ond mae disgyblion i yn ymwybodol wedyn o beth mae bob un o'r llythrennau yn sefyll am. Okay. So o bosib i chi'n perthyn i lys-deulu, okay. Efallai bod chi'n perthyn i deulu un rhyw, okay. Un riant, efallai dydych chi ddim yn gweld mam neu dad, neu yn anffodus mae colled wedi bod gyda mam neu dad. I ni'n gallu perthyn i rieni maith, okay. Mae rai unigolion yn dewis peidio cael plant neu yn methu falle o bosib cael plant, felly mae nhw'n perthyn i deulu heb blant. Mae gyda ni wedyn y teulu estynedig sef ein nains, taids, modrybs, ewythers ac yn y blaen. A wedyn mae ganddyn ni deulu niwclear sef y teulu falle mwyaf traddodiadol ble mae mam a dad adref gyda ni. Okay. Beth i chi eisiau yw gallu adnabod beth yw'r effeithiau gadarnhaol a negyddol o berthyn i'r deuluoedd yma. Okay, nawr fi'n eitha sicr, os bysych chi'n rhoi eich hunan yn sefyllfa falle un math o deulu, bysau pethau da a pethau gwael. Okay, ydych chi wedyn yn gallu mynd wrthi i falle ystyried os oes effeithiau cadarnhaol a negyddol yn ôl ein cut a e-cut hefyd. Okay. Yn ôl ein perthnasoedd, okay, neu gyd berthnasau, eto mae gen i cod fan hyn, mae yna 4 math o gyd berthnasau. Mae hwn yn dibynnu'n llwyr ar eich oedran. Okay, so yn amlwg, efallai bod ffrindiau gyda chi, mae gyda chi teulu yn ôl rhieni, brodyr a chwiorydd, mae gyda chi gyd berthnasau personol a rhywiol, a hefyd eich gwaith. Okay, so mae'n rhaid bod yn ymwybodol o'r 4 math. A fel dwedais i gyda'r teuluoedd, ydyn ni'n ymwybodol o effeithiau gwahanol os ydw i'n perthyn i berthnasoedd gwahanol. Okay. Hefyd yn ein ffactorau cymdeithasol ac emosiynol mae camdriniaeth, okay, abuse, a eto mae yna cod ar gyfer beth yw'r 5 math o gamdriniaeth. Okay. Dr C yw beth yw fi'n defnyddio fan hyn. A mae rhain wedyn, mae'r llythrennau yma, yn sefyll am camdriniaeth domestig, so camdriniaeth sy'n digwydd yn eich cartref, camdriniaeth rhywiol, camdriniaeth corfforol, ac wedyn emosiynol a esgeulistod. Okay, mae'n syniad i chi fod falle yn eitha hyderus wedyn gyda beth yw'r 5 math yna, ond yn ogystal wedyn beth yw'r effeithiau os ydw i wedi dioddef o camdriniaeth yna. Okay. Mae rhywbeth arall gyda ni o'r enw profiadau niweidiol yn ystod plentyndod, sef, i fod yn hollol onest, mae'n rhan o gamdriniaeth, ond falle beth mae'n rhaid i chi i ystyried fan hyn yw mae'n brofiad niweidiol sy'n digwydd i blentyndod cyn 18 oed ac wedyn mae'r effeithiau yn hir dymor ac yn para yn ystod oedolaeth. Okay. Enghreifftiau o gamdriniaeth fan hyn yw falle bod mam a dad yn yfed, yn drwm ac yn amlwg i chi fel plentyn yn y cartref yn gorfod gweld ymddygiad gwrthgymdeithasol, falle problemau domestig, falle camdriniaeth corfforol, emosiynol o ganlyniad wedyn i yr alcohol, a o bosib i chi falle cael ei esgeulistod eich hunan, so you're neglected. Mae ffilm arbennig o dda, neu clip fideo sy'n dyn ni weid arbennig o dda ar YouTube. Okay. Mae'r delwedd fyna ar y sgrin i chi gallu gweld am be ni'n edrych am. Okay. So mae'r plentyn bach yma yn dioddef o brofiadau niweidiol. Mae'n rhoi stori i ni yn ôl sut mae mam a dad falle'n gweiddi, yn ddadlau, yn cwmpo mas. Mae dad yn taro'r bachgen, dwi beth yn cael cwtches i mynd i'r gwely, does neb yn darllen storis iddo fe. Does dim llawer arian gyda nhw, os oes arian gyda nhw, mae'n cael ei wario ar alcohol. A wedyn mae'r stori'n parhau i yn dangos fe fel
bachgen ifanc yn ei harddegau, a wedyn mae cariad sy'n 16 mlwydd oed ac yn feichiog, mae'n mewn trafferth gyda'r heddlu, dyw presenoldeb ddim yn y dda yn yr ysgol. Okay, so fi'n awgrymu i chi wylio'r clip yna, mae ond yn 5 munud a mae'n helpu ni falle i ddeall sut mae profiadau newidiol yn effeithio arno ni'n hir dymor. Okay. Mae profiadau addysgol yn cwmpo yn y ffactorau yma hefyd. Okay, so yn amlwg, os y'n ni'n cael profiadau addysgol sy'n gadarnhaol, beth yw'r effeithiau yma? Okay, so gallai'r effeithiau yn amlwg fod yn ddeallusol, efallai bod yr effeithiau yn gymdeithasol oherwydd bod chi ffrindiau, chi'n rhan o nifer o weithgareddau, chi'n hyderus i gallu parhau gyda hyn yn y dyfodol. Ond yn amlwg, os yw eich profiadau addysgol chi yn negyddol, yr effeithiau yma. Okay? So, ni'n gallu poeni am bethau, falle ni ddim yn teimlo bod ni'n cystadlu pobl arall, oherwydd dydyn ni ddim yn llwyddo fewn ariadau. Mae'n gallu helpu ni, mae'n gallu, effeithio arno ni yn ôl swyddi yn y dyfodol, falle iselder, diffyg cymhelliant a nod heriau yn ein bywyd ac yn y blaen. Okay? Cyflogaeth wedyn, beth yw yr effeithiau cadarnhaol o bod job gen ni? Okay, so yn amlwg, y peth gyntaf falle bydd rai o bobl yn meddwl am yw arian, ond mae yna yn amlwg mwy o effeithiau na ni, efallai bod ni'n magu sgiliau, ni'n dysgu sgiliau newydd, efallai mae'n rhoi strwythur i fy niwrnod, mae'n rhoi falle pwrpas i fi, rydw i'n teimlo fy mod i'n llwyddiannus yn cyfrannu tuag at pethau, mae gen i mwy o gyfleon, falle cymdeithasol, mwy o gyfleon falle i gwneud dewisiadau gwell am fy dewisiadau ffordd o fyw. Okay. A hefyd gyda cyflogaeth, mae yna effeithiau negyddol. So, yn dibynnu falle ar eich swydd, eich oriau gwaith, os ych chi'n gweithio shifft, falle bod chi ddim yn gallu mynd eich plant chi'r ysgol er enghraifft, efallai bod chi'n gweithio oriau angymdeithasol, mae yna straen dod, mae'n falle'n anodd i ffeindio cydbwysedd bywyd weithiau gyda cadw eich cyflogwyr yn hapus, a wedyn yn amlwg cadw eich bywyd personol i fod yn esmwyth hefyd. Okay. So peidiwch jyst meddwl am gyflogaeth fel rhywbeth sydd yn gadarnhaol. Wedyn mae gyda ni cultural diversity, okay, so amrywiaeth diwylliannol, beth yw'r effeithiau cadarnhaol o bosib os i ni ymysg pobl o ddiwylliannau amrywiol. So efallai ni'n unigolyn ein hunan sydd yn perthyn i ddiwylliant arbennig, a bod gen i lot fawr o falchder. Mae gyda ni falle cyfeiriad mewn bywyd, mae gen i reolau, mae'n rhaid i fi gyd yn ffurfio i, rydw i a grŵp o ffrindiau sydd hefyd falle ar un credoau ac rydw i'n cwrdd â reina'n aml. Okay, falle bod gen i iaith fy hunan, mae gen i dathliadau i edrych ymlaen i, a rydw i'n hapus iawn ac yn balch iawn o hynny. Okay. O bosib hefyd, mae yna effeithiau negyddol o amrywiaeth diwylliannol. Efallai rydw i'n teimlo fel lleiafrif, okay, minority. Efallai dydw i ddim yn teimlo fy mod i'n gallu cymysgu yn arbennig o rwydd gyda pobl. Mae'n effeithio falle ar fy mherthnasoedd gwahanol. Dyw pobl ddim yn parchu fy ngwerthoedd a fy nghredoau. Mae falle yn gallu achosi llawer o fwlio i ddigwydd ac yn y blaen. Okay. Na'r cododd cwestiwn fel hyn chydig o flynyddoedd yn ôl, okay? A beth i fi eisiau gwneud nawr yw dangos i chi cwestiwn ar y topic yma, jyst mwyn i ni gallu magu hyder. Okay? So mae Sana yn 16 oed, mae hi wedi dechrau yn y coleg, mae'n myfyrwyr o nifer o ddiwylliannau gwahanol yn y coleg, trafodwch sut mae cymysgu gyda myfyrwyr o ddiwylliannau gwahanol yn gallu effeithio ar ddatblygiad unigolyn. Okay? So, gan ystyried y cwestiynau i ni wedi edrych ar yn barod heno, fi wir yn gobeithio nawr i chi falle wedi dysgu techneg o cynllunio strwythur, okay? A beth sy'n arbennig o dda neu nice, gallwch chi weid am y cwestiwn yma, yw mae e'n hollol pen agored. Okay? Does dim gair yn ôl buddiannau, benefits neu cadarnhaol, okay? Mae ond yn gofyn i chi drafod sut mae cymysgu gyda myfyrwyr o ddiwylliannau gwahanol yn gallu effeithio wedyn ar ddatblygiad unigolyn. So os ni'n ystyried y datblygiad, mae e'n bosib i chi roi eich atebion sy'n a fel wedys i, mae e'n bosib i chi hefyd i feddwl am pethau da a pethau gwael o ganlyniad i hyn.
Okay. Nawr, os ydw i'n gyntaf te yn targedu y cwestiynau, yr atebion corfforol, okay, meddyliwch falle am mae gen i gyfle i falle trio bwydydd gwahanol, bwydydd amrywiol, okay, a mae fy diet i felly ychydig mwy diddorol na diet pobl sydd ddim yn cymysgu gyda pobl o ddiwylliannau gwahanol. Efallai mae hwn wedyn yn helpu fi i gymryd ran yn gorfforol mewn gweithgareddau byswn ni byth yn cael cyfle i wneud. Hefyd, gallwch chi edrych ar hyn mewn ffordd negatif yn ôl efallai mae hwn yn fy rhwystro i rhag cymryd ran mewn gweithgareddau penodol oherwydd falle fy ngwisg, fy reolau a credoau sy'n perthyn i'r diwylliant hynny. Okay. Meddyliwch am dwf, okay, so growth. Meddyliwch am bobl sydd yn dathlu Ramadan, okay, lle maen nhw ddim yn gallu bwyta o fewn oriau penodol o dydd a fel arfer pan mae'n olau. Okay. Os ydw i'n blentyn ifanc iawn, mae hwnna'n mynd i cael effeithiau ar fy nhw fi. Gallwch chi weid falle person 16 oed yn mynd trwy glasoed, mae hwn falle yn effeithio ar ddatblygiad corfforol oherwydd yn amlwg y diffyg maith rydw i'n derbyn yn gorfforol. Okay. Wedyn, os edrychwn ni ar pethau deallusol, okay, meddyliwch am beth i chi'n gallu dysgu oherwydd bod gyda chi myfyrwyr o ddiwylliannau gwahanol. Okay. So, efallai bod y dysgu yma yn dysgu iaith, okay, yn dysgu am gredoau, beliefs gwahanol, yn dysgu falle am reolau. Mae'n rhaid i unigolion i gyd yn ffurfio gyda. Okay, meddyliwch am beth i chi yn gallu dysgu am y diwylliant. Okay. Meddyliwch hefyd am beth i chi yn gallu dysgu yn ôl falle arian gwahanol, currencies. Okay. Efallai hefyd i chi'n gallu dysgu am dathliadau gwahanol sy'n digwydd ar adegau gwahanol yn ystod y flwyddyn a pam bod yna dathliadau a beth yw pwrpas falle dathliadau i chi byth wedi ystyried o'r blaen. Okay. Nawr, yn emosiynol, i chi falle yn mynd i gallu dangos mwy o empathy tuag at eraill. Okay. Yn ôl, wel, pam ydyn nhw'n gwneud hyn, nawr fi'n deall y sefyllfa bach yn well. Okay. Efallai mae'n mynd i gwneud i chi i fod yn hyderus wrth gymysgu gyda pobl amrywiol. Mae ganddo chi falle mwy o barch tuag at yr unigolion yma. Okay. A bys ni'n dweud falle mwy o ymwybyddiaeth emosiynol. So emotional awareness o falle deimladau person a beth pam yn union maen nhw'n gwneud yn cymryd ran yn y gweithgareddau maen nhw yn. Okay. Yn gymdeithasol wedyn, meddyliwch am yr holl dathliadau chi o bosib yn gallu mynychu. Okay. Meddyliwch am y cyfleoedd sydd gyda chi i mynychu digwyddiadau. Sori am fy llawysgrifen. Okay. Am y digwyddiadau gwahanol. Okay. Mae gyda chi llawer mwy o ffrindiau. Mae'ch cylch cymdeithasol chi yn llawer mwy diddorol na cylch cymdeithasol pobl sydd ddim yn cymysgu gyda diwylliannau gwahanol. Efallai bod gyda chi mwy o sgôp i deithio, okay? Yn enwedig os ych chi'n dod yn ffrind agos i berson, okay? A hefyd falle i chi'n cael mwy o werthoedd cymdeithasol oherwydd bod chi'n ymwybodol pam bod y reolau yma mewn lle. Okay? Nawr, mae'r cwestiwn yna yn eitha pen agored, bys ni'n dweud, jyst oherwydd sut mae e wedi strwythuro. Peidiwch cyfyngu eich hunan fan hyn yn ôl eich opsiynau o atebion, ond falle darn neu'r rhan anoddach fan hyn yw i jyst gallu ennill digon o dealltwriaeth cyn yr arholiad o beth sy'n gadarnhaol o ddiwylliannau gwahanol a beth yn amlwg sydd falle negyddol o ddiwylliannau gwahanol. Okay. Mae ffactorau economaidd gyda ni hefyd i edrych ar, a dydw i ddim wedi cyflwyno'r gwybodaeth yma heno,
Felly, pan gewch chi amser, mae'n syniad i chi edrych ar y ffactorau economaidd sydd yn gallu effeithio ar ein dwf a datblygiad. Ond am heno, fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau'r sesiwn. Yr wythnos nesaf, i ni'n edrych ar y dulliau i ni'n gallu defnyddio mwyn ymyrryd yn gynnar, fel rhaglenni sgrinio, ilwneiddio ac yn y blaen i sicrhau iechyd a llesiant digonol. Diolch yn fawr.